Okay, menyadi dalam Kristus, nyadi baka ke pagi tu aku ka ngemai kitai ninga jaku Tuhan pasal senjata Allah Taala. Tiap pengikut Tuhan mesti ka bisi senjata Allah Taala. Aku nemu, pelaba ku kitai semua pan nemu, kitai selalu ninga munyi Engkau akan diberkati. Nuan nitihka aku, nuan diberkati. Nuan ngiga aku, nuan tetemuka aku. Giga meh aku enggau sepenuh runding, sepenuh ati, jiwa kitai, enggau pengabis ati, nuan deka tetemuka aku, ku iya. Kitai selalu ninga nya, amen? Puji Tuhan. Nang sigi amat. Tang taja pen pia, kitai enda tau enda nemu. Senjata Allah Taala, legi aku madah ngagai kitai, senjata Allah Taala enda tau enda dikembuan orang ti ngembuan Tuhan. Laban senjata Allah Taala nya Tuhan empu. Ya. Legi aku meri beberapa contoh iya legi. Enggau nama kebuah tauka reti iya. Menyadi dalam Kristus, lebuh kitai nyingkang ngagai jaku Tuhan, kitai nyingkang ngagai firman Tuhan, dia kitai tu tadi digaga Tuhan nyadi sedadu iya. Reti nya nadai beperening ke belakang agi. Lebuh pintu udah dibuka, tua mesti ka nganjak. Anjak aja. Baka ke kitai nebas rumput, nebas kebun kitai. Enda nyalah baka ke madang melai. Baka tua apai ku nebas ba kebun kami dia. Nangkat nya. Tebas. Nadai ngira, ular enda ngira. Nadai. Tak rembang aja. Tai bukai enda takut. Utai ke memedis nya tai takut dia. Rembang nya. Jari nyu meletul ya anyak dia. Nya meh ba dalam nama nya alam roh pun pia kitai enda tau enda nganyak au anang beretan. Enti kitai beretan kemaya ni kitai ka menang. Laban tu peperangan baka kitai ke main bol. Enti tua majak defend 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 orang majak nyerang kemaya ni tua ka score deh kemaya ni tua ka masuk ke ke dalam tiang gol sepiak. Reti nya empai chukup di training kitai reti nya ya. Perlu kitai ingat peperangan dalam roh tu bisi prinsip iya empu. Aku ngemai kitai kia. Amen. Aku ngemai kitai kia. Peperangan roh tu iya bisi prinsip iya empu. Enti prinsip duniawi tauka prinsip dunya ku kitai lain ge nya. Tang lebuh kitai ngindik ngagai prinsip rohani tauka alam roh ku kitai nya lebih nyata agi. Amen. Lebih nyata agi. Nama kebuah? Laban lebuh aku madah ke jaku Tuhan ditu, semua kitai masuk ngagai alam roh magang. Nama kebuah? Laban Tuhan nya tadi sapa? Tuhan itu adalah roh. Nyadi, nama-nama utai pansut ari Iya senang sigi udah ba dalam alam roh dulu, baru manifest tauka nyeruga pansut ngagai dunya kitai tauka nama utai dipeda kitai ke diatu. Amen. Chunto iya, uji kitai meratika orang enchuri. Reti iya runding enggau ati iya udah balut pemetang nya alai iya ka enchuri. Ya. Roh enchuri nya reti iya. Udah melit pengidup iya. Nyadi enti nyema aku enda enchuri, ati ku din gatal, runding ku gatal laban aku enda tau enda ngereja ke pengawa nya. Laban nya utai ke ka roh ti enchuri nya tadi. Baka nya iya. Ati mensia pia. Enti ati mensia udah enda betul, iya enda ulih bepura-pura iya. Enda ulih bepura manah. Enda ulih baka setengah jam iya manah, 20 minit iya manah, iya begulai enggau kaban iya laban ati iya jai ka nipu kaban iya. Enda ulih. Nama kebuah? Nya meh Jesus madah, tiap iman mesti ka diuji. Ha, nya reti iya. Semua orang ulih ngumbai diri empu manah. Aku manah. Kita sebuat manah. Kitai manah magang. Tang nama ku Tuhan, tiap iman enda tau enda diuji. Dia kitai meratika iya sapa iya ke ngembuan kualiti ti manah baka emas. Ni ke lemi pintu emas ni ke lemi 916 berapa A ke B kini warna nama lempung kena berise kena. Tang enti kitai tan nama ko Jesus kita diberi mahkota ti idup. Ya, mahkota dengkah ba pala kitai ko ya. Nama ti baru nya ba wahyu kita ulih meratika nya au. Tang kitai pulai baru ngagai peperangan dalam roh. Mesti ka nemu. Ya. Kitai enda ulih ngasaika serangan roh jai laban kitai enda bebendar begigaka Tuhan. Sitan tauka roh jai tu nemu iya. Ukai enda iya sama-sama enggau Tuhan sebedau diukum laban iya ngelaban Tuhan kitai. Semua kitai nemu nya. Iya nemu nama utai ke ka Tuhan. Nyadi iya nemu sapa kitai. Kitai pan enda tau enda nemu sapa roh jai nya. Bisi siti ja utai ke dikenakut ke iya, iya nya lebuh nuan nemu diri empu sapa ba Tuhan. Iya sigi takut. Iya enda ulih ngaga nama-nama. Baka uduk ke ditanchang orang. Kitai mansa iya ditu aja, iya rauh-rauh aja ngemba deh. Tang nya tadi enda ngemediska kitai bekenya aja. Laban kitai bisi ngembuan Tuhan. Amen. Laban kitai bisi ngembuan kuasa Tuhan. Iya nemu iya. Nya alai tuan atau enda bebendar ha, bebendar ngiga Tuhan kitai laban iya semak enggau kitai. Makin kitai semak enggau Tuhan, makin kitai diserang roh jai. Tu nang sigi amat betul amat nyengala amat dalam pengidup aku. Ba kitai semua pan pia. Lebuh roh jai nya ngaku nuan nang sige amat anak Allah Taala. Dia sida iya enda siko dua iko iya. Sida iya ngaga rancangan, sida ngaga planning kena ngelaban kitai. Orang tu begerup-gerup kena iya ngelaban kitai. Iya nemu sapa suam-suam kuku, iya nemu. Sapa ke kuat amat ngembuan kuasa Tuhan, iya nemu. Tang enti kitai meretika enggau amat, barang sapa ari suba kitai nemu enda 2000 taun ti dulu enda Tuhan udah ngelepaska kitai. Tang kitai enda tau enda ngambi nya enggau iman kitai, betul? Nyadi, ari suba sampai ke diatu barang sapa ke idup enda perchaya ngagai Tuhan agi di baruh kuasa Sitan tauka roh ti jai. Nya alai pengakuan dosa bisi, nya alai kitai belajar pasal Tuhan, pasal Jesus kitai, laban kitai enda tau enda nemu. Au enggau ati ti baruh, kitai enda tau enda minta Roh Kudus nulung kitai ngambi kitai mereti nama utai ku iya ditu. Laban pengawa Tuhan tu enda ulih di nama nya difahami tua. Au laban tua ka mereti ke iya ku kitai. Nyadi ngena runding ku empu ko kitai. Tang sedangkan Jesus madah runding nuan ukai runding aku ko iya. Runding aku runding aku meh iya semina roh ku aja nemu tang runding nuan semina roh nuan aja nemu ko iya. Amen. Nyadi dia standard Tuhan tinggi amat au. Lebuh kitai ba amat enggau Tuhan Kitai datai ngagai Tuhan, kitai nyembah, kitai besugang ngagai Tuhan, enda nyalah baka kitai masuk ke dalam alam roh. Kitai enda tau enda nemu laban kitai mesti ngena senjata Allah Taala dikena kitai ngelaban roh ti jai. Aram kitai meratika ba Episus bab enam ayat 12. Nyadi pagi tu lebih ngagai alam roh, lebih ngagai roh ti jai. Ngambi kitai nemu magang. Amen. Laban mayuh orang agi nan tulih detect pengawa roh jai tu enggau nama kebuah iya pasal nya. Ari nya tadi kitai enda takut. Ha, enda takut. Episus bab 6 ayat 12. Laban kitai ukai beperang ngelaban isi enggau darah. Tang ngelaban bala pemerintah, ngelaban perintah, ngelaban kuasa dunya ti petang tu, enggau ngelaban kuasa roh ti jai di langit, ko iya. Mereti kitai? Aa. Sekali da. Laban kitai ukai beperang ngelaban isi enggau darah, tang kitai ngelaban pemerintah, pemerintah. Ngelaban perintah, nombor dua, ngelaban kuasa, nombor tiga, dunya ti petang enggau ngelaban nombor empat, kuasa roh ti jai di langit. Nyadi dalam Kristus, uji kitai merati kau, nemu satu, pemerintah nya lebih ngagai ketuai-ketuai roh ti jai. Ti kitai merati ke nemu dua enta deh, perintah sema jaku perintah tu enda nyalah baka kitai meri arahan au jaku ngagai orang nya. Nemu tiga, kuasa dunya ti petang iya nya palan ti endul roh ti jai. Ya, kuasa dunya ti petang. Reti nya udah dindur sida ya. Amen. Roh jai tauka sitan ko kitai madah Lucifer enggau bala-bala malaikat ti kebukai ti tinggi ati ngelaban Tuhan udah dibuai ba dalam dunya tu. Nyadi kitai idup enggau roh ti jai. Mereti kitai. Idup begulai enggau roh ti jai semina kitai enda ulih meda sida iya. Tang sida iya bisi enggau kitai. Nya alai penting iya amat jaku Tuhan tauka senyata Tuhan enda tau enda dikembuan nuan enggau aku baka ke pagi tu. Amen. Nyadi keempat, kuasa roh ti jai iya nya pemenchi siti pintu. Legal tauka rasmi ti ngasuh Sitan tu tadi bisi kuasa masuk dalam pengidup nuan enggau aku. Pemenchi, pemangah, bula, ngerusak sereta munuh kita ulih meratika nya ba John bab sepuluh ayat sepuluh. Nama ku iya? Aku semina datai, Sitan semina datai. Pengawa jai semina datai semina ngereja pengawa ti bula ngerusak tauka munuh. Nadai utai bukai nya dalam Kristus. Nya alai pengawa kitai enggau Tuhan tu iya nya pengawa peperangan rohani tu. Amen. Betul semaya iya sigi ka merekat kitai. Amen. Semua kitai udah nerima nya. Tang awakka kitai nemu lebih agi kitai beperang. Au. Dalam pengawa Tuhan, tua enda tau enda beperang. Tua enda tau enda ngemai senjata tua. Tua enda tau enda ngemai senjata nama, ngemai bom, ngemai nama, semua bisi dia. Kebal tua. Enda tau enda didebai tua. Keselamatan enda ulih disangkung. Amen. Enda ulih disangkung. Siko aja personal reti iya. Enti aku, aku aja. Betul, sayau meh ku ke bini ku, ke laki ku. Tang nama ku Tuhan madah? Iya enda ulih nyadika nama, enda ulih nyadika saksi kitai, kaban kitai, bini kitai, saudara mara kitai, anak kitai, enda ulih. Keselamatan hanya personal, iya nya relationship enggau Tuhan kitai. Nya alai penting amat kaul rapat kitai enggau Tuhan. Penting amat. Enti enda pia, tusah tua. Tua ka takut ke Tuhan enggai meh tua. Enda ulih. Enda ulih takut ke Tuhan tua. Laban tua enda ngelala Tuhan, baka ni tua takut ke Tuhan? Tua enda ngelala ular, baka ni tua takut ke bisa iya? Kala jengking, baka ni tua takut ke sengat iya? Inu gamang, iya. Angkat tengerembang ngapa, nya reti iya kitai empai entu chukup dilatih amat. Munyi ku aku tadi, nyingkang kitai ngagai jaku Tuhan, nuan dilatih. Reti nya nuan qualified. Reti nya nuan 100% diambi lalu digaga nyadi sedadu kena ngelaban Sitan. Kena kena ngelaban pengawa Sitan ti ngambi berekat duit tua, ti ngambi berekat penemu tua, ti ngambi berekat rumah tua, ti ngerusakka nama-nama aja dalam pengidup nuan enggau aku. Pegila gaji ku mayuh ujung bulan, tang enda temu baka ni duit ku tau nyau. Behati-hati. Amen. Behati-hati. Munyi ke Melayu. Licik ko iya. Chukup licik ko iya madah. Roh jai tu. Nya meh kitai enda tau enda tulus seperti memparti ko iya madah. Licik ko iya seperti ular ko iya. Au pandai kitai. Nya reti iya. Enti utai nya enda betul, anang. Amen. Tang Roh Kudus sigi membimbing kitai. Iya meh leader kitai, iya meh pemimpin kitai. Nyadi munyi ke eh, misis iya ke diterima aku pagi tu ari Brother Francis, aku berasai digalakkan. Enda mayuh. Nama ko iya dia, leader tauka pemimpin ukai ka nama ko iya ukai ka ngiga mayuh pengikut ko iya enti jaku iya pulai jaku Iban pemimpin enda uhh ukai ka ngiga mayuh pengikut ko iya tang pemimpin ko iya madah ngaga pemimpin nama reti nya dalam reti nya ya reti nya bebuah reti iya deh pemimpin ngaga pemimpin. Pemimpin ukai ka ke follower tauka orang ke nitih ke iya mereti kitai. Dalam reti nya tang bagi aku aku mereti amat. Puji Tuhan. Pemimpin dalam roh. Ketuai dalam roh harus membangkitkan pemimpin ti ke bukai. Harus melatih ku iya madah melatih Orang ke ka nyadi pemimpin tauka iya ke udah nyadi pemimpin nya ditekapka. Amen. Puji Tuhan. Nyadi, roh jai mega ulih ngerusak pengidup mensia ari pikiran kitai, ari emosi kitai, keinginan kitai sereta utai bukai. Pia mega iya ulih masuk nengah mata enggau pending kitai amen. Aku ka explain tu ka menjelaskan nya. Fikiran kitai roh ti jai ulih ngehasut kitai tauka madahka rancangan iya dalam runding nuan. Kitai enda ulih au enda ulih nama nya nagang iya masuk kitu tang nuan bisi kuasa milih iya ni ke ka nya ai kaban. Peperangan rohani dalam tu. Enti kitai alah ba ditu ba runding alah magang. Nya meh reti iya bertobat adalah nama ko iya ukai semina ngetu ngereja pengawa jai ubah runding nuan ko Jesus madah. Nya meh kaban. Enti nuan ulih ngubah runding ba ditu nitihka jako iya kitai udah menang. Tang enti tua kakang ati emm was-was kitai ah jaga tau ngiga bala kaban deka nemu agi. Au ngambi ngait ka kitai ngentun kitai agi. Enti enda pia tua majak ragu-ragu laban ragu-ragu tu ukai ti manah mereti kitai ukai ti manah. Nya sigi pengawa sitan ngasuh nuan ragu-ragu ngasuh kitai kelalu busy. Au enggau pengawa kitai kelalu busy siti uhh strategi sitan. Amen. Betul semua kitai struggle magang tang munyi ku aku nuan enda tau enda meri masa ngagai Tuhan lebih agi masa nuan kerja, masa nuan diau derumah, masa aktiviti seharian nuan. Au, beri meh masa ngagai Tuhan lebih agi. Enti enda pia masa tua enggau Tuhan nya majak baka nya, au majak baruh. Pengawa dunya majak niki laban alah laban kemodenan deh, niki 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 pengawa Tuhan. Tang lebuh nuan enda aus ngagai Tuhan, jaga. Au. Enda nyalah baka kitai nama nya main api. Engkah ba sentang endur iya ke mansut ke ai nya, dini enda nyu munyi magang pansut magang ai nya, warning iya udah pansut dia. Enti nuan enda aus ke Tuhan, setiap hari, setiap minit, bahaya. Amen. Bahaya. Nya meh penting iya amat, tuan enda tau enda nemu. Pengawa Tuhan tauka nama utai ke diberi tauka disemaya ke ngagai kitai, enda nyalah baka senjata Allah Taala. Nya ba fikiran, ba emosi. Kitai nyembah Tuhan ukai ngena emosi, terus terang ku madah. Emosi nemu bebalik. Kitai nyembah Tuhan enggau obedient, kesetiaan. Amen. Ukai emosi. Betul Tuhan meri nuan emosi, amat betul. Ya. Tang kelebih agi Roh Kudus deka madah ngagai kitai iya nya kesetiaan penting agi. Pelaba ka aku ukai ku siku ku aja madah mesti tu. Tauka orang bukai pan sama iya ke nemu kitai nyembah Tuhan ngena kesetiaan. Amen. Diutamakan. Tuhan rindu meda tua setia taja pan tua nadai duit. Tuhan rindu meda tua setia taja pan harta tua enda mayuh. Indah Jesus empu pun madah, Anang ngumpul harta ba dunya, ku iya. Harta ba dunya nemu bekarat enggau senang dichuri, ku iya madah. Tang, enti tua ngumpul harta tua ba surga, nadai orang ulih enchuri. Amen. Nadai orang ulih enchuri nya. Iya enda ulih niki pagar, enda ulih niki nama iya. Amen. Laban semua utai nya ba dalam Jesus magang. Ba dalam Jesus magang. Nyadi, nama utai ku aku? Au. Pengawa Sitan ulih masuh nengah mata enggau pending. Peratika enggau manah. Mata iya nya pintu roh. Semua utai dipeda tua masuk ngagai mata lalu nuju runding enggau ati. Mereti kitai. Mata tu pintu roh nyadi enti baka orang ngaga pelepasan tauka utai bukai kini enti baka iya betunga mata baka nya enda bisi mesej ke disampaika Roh Kudus laban Roh Kudus tu iya ulih kiba kanan iya iya enda Iya nadai limit au. Iya ulih menembusi waktu, menembusi hari au. Iya free iya. Iya ulih kiba kanan iya. Enda ulih dilimit ke utai iya. Nyadi mata tua enda tau enda dijaga tua enggau manah. Amen. Nya dikumbai orang mata rohani. Mayuh munsuh iya. FB munsuh iya, TikTok munsuh iya, Netflix munsuh iya. Video ti bukai munsuh iya. Nama utai dikepeda tua tu semua munsuh iya magang. Tang nuan enda tau enda nama ku Jesus cerdik. Nama kebuah laban semua utai nya dipeda mata tua deh. Utai ke jai masuk, utai ke manah masuk. Nya pedis. Ditu tu pedis napis iya ba runding tua. Amen. Enti pedis ditapis tua ditu nya tusah amat. Tuan mesti ka mutung ngai dia. Au. Enda tau enda mutus ati mutung ngai dia. Enti iya pan kitai meda cherita ke biasa aja. Behati-hati nya aja utai ke dinasihatkan aku. Iya ulih masuk nengah tu iya. Nengah mata. Siti da agi pending terutama iya sebenar iya amat five gates of sense tu sebenar iya amat ke sebut ku tu. Tang ku bisi madah dua aja. Mata enggau pending. Enti pending perati keh mulut enda manah orang selalu begusip angkat kitai duduk dia betul. Udah nya lagi tusi iya kiba kanan dini enda kitai nyu ninga betul ninga kitai enda nama te sebut sida tu ka amat bisi nya belama ko kitai ujung ujung kitai nyu stress ninga ujung ujung kitai enda tan lalu tua nyu madah ngagai iya nama deka amat nusi tai bisi tu. Nyu kitai ga, kati ku Brother Merudin, ngeris ku Brother Merudin. Nyu tua ga sama enggau iya. Betul ke enda? Ari pending tua ninga nya tadi. Mesti ka bisi filter. Jaku Tuhan ke filter ditu. Ba mata tua baka nya. Nya alai pending tu siti pintu sitan ti mesti ka ditutup kitai. Ti ka ninga, ninga utai ke manah. Amen. Anang ninga utai ke jai. Kati ke ko pengajar bukai madah, enti baka iya baka nya, masuk aja lah. Masuk mu kanan, keluar mu kiba. Cukup. Touch and go aja. Kenya aja. Amen. Berhati-hati kitai menyadi dalam Kristus. Ukai nama. Laban roh ti jai tu deh. Iya ulih mempengaruhi iya ke udah disebut ku nya tadi au ari runding tua ati tua. Enda tau enda iya. Nama kebuah uji kitai meratika ba jaku Tuhan ba surat pasal kereja rasul bab 16 ayat 16 sampai ke 17. Surat pasal Kereja Rasul bab 16 ayat 16 sampai ke 17. Uji kitai meratika nembiak siko dirasuk nemu nujum nya. Okey. Ku macha kitai nyadi sekali lebuh kami duai mansang ngagai siti palan alai besampi, kami duai betemu enggau siko indu ke ulun ke agi biak umur ke dirasuk antu ti ngasuh iya nemu nujum. Indu nya bulih mayuh amat duit ari pengawa nujum nya ke orang ke bempu iya. Lebuh iya nitihka Paul enggau bala kami, iya manjung, Orang tu nembiak Allah Taala. Uji kitai meretika manah, Sitan nemu ni bagi ke nembiak Allah Taala. Amen. Nya meh kitai enda tau enda beerat-erat kitai semak Jesus. Lebuh iya nitihka Paul enggau bala kami, iya manjung, Orang tu nembiak Allah Taala ti Pemadu Tinggi ke madahka jalai pengelepas ngagai kita. Tu meh Paul dijil orang ketegal iya muru tauka ngaga penerobosan pelepasan ngagai indu nya. Laban indu nya majak rauh-rauh madahka sida tu endang sigi amat Anak Allah Taala ti Pemadu Tinggi. Deburu Paul, roh nya tak pansut. Orang nya nadai bulih duit agi. Ketegal nya aja seduai iya dijil orang. Ha? Ji kitai merati kia. Tang aku ka nekan ke roh jai tu nemu ngerasuk nuan. Kingat, iya enda ulih ngempu nuan enggau aku, tang iya ulih mempengaruhi runding enggau ati pengidup nuan. Tang bempu nuan iya sigi enda ulih laban kitai bisi ngembuan roh ti diberi Tuhan. Enda ulih. Dalam tubuh kitai enda ulih ngembuan dua roh, mesti ka siti aja. Amen. Nya alai iya semina mempengaruhi runding, ati enggau pengidup kitai. Enti enda tetulihka nuan, iya ngiga nama utai ba dalam ati nuan. Oh, dalam ati tu ka ngiga duit aja-aja. Okey, ko iya. Lalu gaga iya rencangan iya, lalu nama nya tekeka nuan nyadi. Gaji kitai besai. Nama nya posisi kitai besai betul. Udah nya lagi baru iya memutarkan belit nya, lalu kitai enda nengah jalai ke deka Tuhan, tua lalu nguing. Nya ja ti kedeka iya. Asal aku ulih nguing ke siko tu ngagai destinasi ke bukai, aku udah menang, ku iya. Nya dempu iya meh nya ke bisi tekeka ati iya nya. Tang enti ti kedeka ati nuan nuju Jesus belama, tusah iya. Sitan ga tusah. Tusah ati iya. Ngai duduk jenuh iya. Gesai. Laban iya nemu, iya enda tetulihka kitai. Amen. Nyadi kitai meratika ba Matthew bab 26 ayat 14 datai ke 16. Sama, kitai meratika Judas Iskariot tu laban runding iya udah dibalut, udah dibelit. Ha? Ati udah dibalut, udah dibelit. Roh ti jai. Sebenar iya amat Jesus nemu. Ulih enti iya ka ngelaban semua utai tu. Tang anang anang utai nya nyadi ketegal aku ga tang ngambika pengawa nya nyadi ketegal nuan, ku iya madah. Legi aku madah kitai. Udah nya Matthew bab 26 ayat 14 sampai 16, Udah nya siko ari sida ke 12 ke benama Judas Iskariot mansang ngagai sida tuai imam lalu bejaku, Nama utai ti diberi kita ngagai aku enti aku nyerahka Jesus ngagai kita? Sida lalu meri iya 30 singkap duit pirak ketegal duit. Amen. Ketegal duit. Kita ulih meratika ba ditu. Berengkah ari nya Judas belabuh begigaka peluang kena nyerahka Jesus ngagai sida. Sida iya betemu ba Taman Getsemani. Dia keterubah iya amat Jesus ditangkap bisi peperangan rohani dia. Bala sida nya datai enggau Judas Iskariot sekali lalu nyium Jesus. Tu meh orang ika dikika kita. Maya nya Jesus ditangkap. Tang sebedau nya iya bisi besampi ngagai Tuhan, Enti ulih gelas tu jauhka ari aku, ku iya madah. Tang taja pen pia ngambika peneka nuan apai nyadi enti baka serangan roh jai bisi ba kitai dalam pengidup kitai kena meh jaku Tuhan tu ukai peneka aku tang peneka nuan Jesus. Jaku nya nandaka nuan nyerah diri ngagai Tuhan. Ti kitai meratika enggau manah ditu, Jesus ulih nemu. Ukai enda aku ulih ngangauka malaikat aku kena ngelaban kita, enti enda pia bekeni pengawa Tuhan nyadi ba dunya, ku iya. Nya alai bisi siti jaku ke dikerinduka aku amat, ku iya madah ditu, nadai orang ulih ngelabuhka aku tauka ngerejaka aku tauka ngambi pengidup aku enti enda aku empu, ku iya madah. Enti enda aku empu meri ngagai orang nya, ku iya madah. Reti nya nadai utai ulih ngelaban Tuhan Jesus kitai. Amen. Enti enda aku meri nyawa aku ngagai bala anak aku, enti enda aku nurun ke dunya diberi orang nama Jesus nengah Roh Kudus disalib ke orang, ukai enda darah aku, ku iya madah, malut semua kitai ti bedosa. Ti mulai kediri, ti ngaga jalai awakka kitai pulai ngagai Tuhan kitai, uji kitai meratika dia. Orang bukai ulih ngemulaka tua menyadi dalam Kristus, tang Jesus enda kala ngemulaka kitai. Amen. Nya alai iya tau dikarapka kitai. Dalam semua utai, iya enda tau enda dikarap kitai. Siti da agi, kitai meretika roh jai nya iya mempengaruhi orang, iya ngena orang enggau iya bisi ngembuan pengering. Roh jai tu iya meh bisi ngembuan pengering tauka kitai ngumbai nya sitan. Tang iya enda telaban ke Tuhan kitai. Kitai meretika ba Mark bab lima ayat enam sampai ke tujuh. Ko iya madah ditu. Lebuh iya tepeda ke Jesus ari jauh masa tu nya, sida iya sebuat nama nya nyemerai ke seberai. Reti nya tadi sida iya ngena perau ka sida iya ngena nama meh. Datai ba seberai, datai ba seberai Danau Galili ba menua Gerasa, siku orang dirasuk roh jai ti rauh-rauh. Sereta segau-segau ba sebelah pendam ngurik diri empu. Segau-segau sebelah pendam, rauh-rauh ngurik diri empu. Uji kitai meratika, orang tu udah dirasuk, udah dipengaruhi. Amen. Betul, utai tu enda ulih 100% dipadahka kitai nyentuk amat. Amen. Laban tu peperangan roh nyadi enda semua utai ke difahami kitai. Enda semua utai kitai ulih mereti magang-magang. Tang mimit mayuh Tuhan udah bisi madah ngagai kitai. Dalam nama Jesus iya bisi madah ngagai kitai. Mimit mayuh pan ok. Terima kasih ngagai Tuhan. Ngambi kitai ngadang deh. Amen. Ngambi kitai ngadang. Enti kitai nyu nemu magang-magang nyu baka Tuhan kitai. Ngai aku lagi dibuai Tuhan. Baka Lucifer, ka baka Tuhan, ka ngaga nama nya kerajaan iya tinggi ku iya madah. Tinggi iya meh nya ke baruh kian penunga iya begulai enggau kitai ditu. Amen. Ku iya madah ditu. Lebuh iya tepeda ke Jesus ari jauh iya belanda lalu meremik di mua Jesus, lalu manjung enggau pengabis penginggar nyawa iya. Ko iya, Nama utai ti kedeka dikereja ke nuan ba aku, Jesus, Anak Allah Taala ti Pemadu Tinggi? Puji Tuhan! Kedua kali Roh Kudus, roh ti jai, iya ngelala kitai ti ngembuan Roh Kudus. Reti ku aku tu tadi, iya ke beamat-amat. Tang enti nuan enggau aku suam-suam kuku menyadi dalam Kristus, ukai ga roh jai nama nya enda ngelaban tua, ngelaban. Tang pi pia ke aja limpas iya aja, iya nemu iya. Ukai ga kitai ngeningi ke roh jai tang kitai enda tau enda bersedia, enda tau enda berhati-hati, enda tau enda nemu chara bekeni ngelaban iya. Nya alai pagi tu kitai enda tau enda ngena senjata Allah Taala. Dalam nama Allah Taala anang merinsa ka aku nya lebih ngagai kekuasaan Tuhan. Nuan enggau aku ngembuan kuasa Tuhan. Ya. Ji kitai meratika ba James ba empat ayat tujuh. Nya alai nunduk ngagai Allah Taala laban meh Sitan lalu iya deka rari ari kita. Nunduk nya reti iya nuan nesal ati, nunduk nya reti iya nuan nyerah diri, nunduk tauka besugang nya reti iya nuan udah chukup anchur. Ati nuan enggau aku udah chukup anchur lebur. Aa nya iya. Kadang-kadang makin kitai degil, Tuhan ngena tukul ti besai agi. Enda ulih enda bekenya, enti enda pia tua enda pulai, tua enda nengah jalai ke udah diberi Tuhan nengah Jesus engka deh. Nuan degil? Ok, ku iya. Aku ngambi tukul ti besai agi, ku iya madah. Laban nuan ka ke duit, ku iya madah, ok, aku ngasuh nuan merinsa bekeni gaya, ku iya madah. Amen. Degil agi kitai, besai agi tukul Tuhan kena ngelaban kitai. Biasa, apai enggau anak. Ari nya, tu ulih meratika kaul rapat kitai enggau Tuhan. Menyadi dalam Kristus, kitai bekunsi uhh tauka nemu bekeni gaya pengelandik Tuhan Jesus semua utai tu empai chukup. Amen. Empai chukup. Laban pengawa Tuhan tu enda kala chukup. Oh, aku udah nemu nya, aku ka diau diri. Aku enggai datai. Chunto iya. Enti kitai amat amat kasih ke Tuhan, nama ku Tuhan? Enti nuan kasih ke aku, enti nuan ngasi ke aku, enti nuan sayau ke aku, ku iya, nuan nitih ke jaku aku, ku iya. Nya aja udah chukup. Tanya diri empu baka ke pagi tu, Bisi kena nuan sayau ke aku? Ku Jesus. Enti bisi, titih ke jaku aku. Amen. Tang mayuh orang ngumbai diri empu enda sempurna. Amat betul. Tang kingat, aku meri nuan peluang, ku Tuhan madah. Aku meri nuan jalai, ku Tuhan madah. Aku nuan, aku nemu nuan enda sempurna. Ok. Nya alai, tua enda tau enda nitihka bekau kaki Jesus kitai. Amen. Nyadi, munyi ku aku tadi, kitai ngembuan kuasa Tuhan nitihka perintah Iya. Semina ka aktifkan iya aja, nya bisi utai dikena. Enda ulih diaktifkan tua sengapa kuasa Tuhan ba pengidup nuan enggau ba pengidup aku. Laban lidah nuan bisi kuasa. Jaku nuan bisi kuasa. Amen. Nya alai enti kitai meratika ba Luke bab sepuluh ayat 17 datai ke 20. Luke bab sepuluh ayat 17 sampai ke 20. Dia kitai meratika sida 70 iku pulai enggau ati ti gaga. Ku sida, Tuhan, indah antu deh ngasika kami dalam nama. Dalam nama nuan, ku iya. Puji Tuhan. Laban Jesus ngasuh sida alai, alai meh kita baptis semua orang dalam nama aku. Buru meh Sitan awakka pengawa aku tu datai ke ba semua bengkah menua, ku iya madah. Arahan udah diberi, kereja ke aja. Tang bisi syarat tauka chara iya kena tua ngeaktifkan iya. Au. Dikena tua ngena iya, enda ulih dikena sengapa. Nama kebuah ke munyi nya, Sitan ngelala nuan enggau aku. Amen. Ko Jesus bejaku ngagai sida, Aku meda Sitan labuh ari langit baka kilat. Dinga kita, Aku udah meri kita kuasa ngindik ular enggau kala, sereta ngalahka kuasa munsuh, lalu nadai utai ulih ngemediska kita. Tang anang kita gaga ati ketegal antu nunduk ngagai kita, tang awakka ati kita gaga laban nama kita ditulis dalam Nama ku iya? Ditulis dalam bup pengidup, ditulis di serega. Laban ba serega din bisi buku bup pengidup udah dipadah ngagai kitai. Nya alai semua kitai diakim magang. Dalam pengawa Tuhan, peperangan roh nya endang sigi bisi. Kitai ka ngelaban kah, kitai ka defend kah, kitai ka di tengah-tengah, nya pemutus runding kitai empu dalam Tuhan. Amen. Ngambika pagi tu aku madah ngagai kitai, enda tau enda bejaga-jaga. Betul, aku pun ka diberkati Tuhan. Sigi teka digiga kitai, sigi utai ke ka Tuhan merekat nuan enggau aku. Tang tua enda tau enda nama? Nengah jalai, nengah tama ke dalam firman Tuhan. Awak ke Tuhan di dalam aku, aku di dalam Tuhan. Ke nya, pinta ngaga Apai dalam nama aku, ko Jesus, nuan deka nerima. Enti nuan deka nerima, anggap meh utai nya udah bisi ba nuan enggau ba aku, lalu utai nya diterima nuan. Amen. Senjata Allah Taala nama utai nya? Iya nya jaku Tuhan tauka kitai ngumbai Jesus tauka kitai ngumbai Roh Kudus secara atas iya tauka kitai madah puin iya. Iya nya jaku Tuhan tauka kitai madah Jesus pun ok, Roh Kudus laban kitai nemu tiga dalam satu. Endang sigi iya meh senjata Allah Taala. Semua utai di dalam iya magang. Semina kitai ka nemu kitai ka mechah ke iya beberapa aja. Amen. Nyadi ba ditu kitai nemu jaku Tuhan ti nya nyadi mensia, iya nya Jesus empu nengah Roh Kudus. Agi ingat kitai lebuh Jesus bejalai ba menua puak? Iya lapar, nadai makai utai. 40 hari 40 malam. Sapa ngipa iya? Sitan ngipa iya. Ji kitai meratika pengawa Jesus, iman iya deka diuji. Kesatu, Enti nuan amat Anak Allah Taala, duji iya agi enggau autoriti nya. Asuh batu tu balik nyadi ruti, laban Jesus lapar. Iya nemu. Nama saut Jesus? Enggau jako enggau jako tauka firman Tuhan aja. Au nama saut ne? Mensia enda ulih makai ruti aja, ko iya. Mensia begunaka firman Tuhan, ko iya. Matthew bab empat ayat empat. Mensia tidak dapat, ku iya madah, ukai tidak dapat, enda ulih beridup enggau ruti, tang pia mega enda tau enda beridup enggau leka jaku Tuhan. Amen. Nyadi ari nya kitai meratika udah iya madah mesti nya ke nemu dua. Enti nuan sanggup nyembah aku, ku iya, Aku deka meri nuan semua utai ba dunya. Dini enda roh jai tu tak sengapa ku madah kita. Sedangkan Tuhan ngaga dunia lalu ka dambo iya pia aja. Amat mih udah nurun ke dunya tu iya. Ka dambo iya pia pia aja. Angkat Tuhan ka de nama nya ka ditipu iya, ka dibelit iya. Enti nuan sanggup nyembah aku, aku meri nuan semua utai ba dunya tu. Amat apai penipu munyi ku jaku Tuhan. Apai penipu. Amen. Udah nyemetak amat dinga aku. Apai penipu ko iya dini enda. Ketiga nama ko iya bekena ke jeka uh, bekena ke leka jaku Tuhan iya. Debai iya ngagai tempat tinggi Jesus. Enti nuan muai diri ko iya, awak ke malaikat nuan nulung nuan ngambi kaki nuan enda terhantuk ko iya madah. Bisi nya. Jako tauka firman Tuhan udah madah mesti nya. Bekena ke jako Tuhan meh aku deh. Ba pengujung iya nama ko Jesus? Sembah Allah Taala ko iya madah. Nadai mayuh jako Jesus, penuh enggau autoriti kekuasaan. Sembah Allah Taala anang ngelaban Tuhan nuan ko iya. Reti nya, Sitan nya suba enggi iya, tang diatu Sitan ke nguji iya nya ngelaban iya. Tang agi meh jaku iya madah besetu, Anang ngelaban Allah Taala nuan. Reti nya agi bisi kaul rapat dia, taja pan nuan enggau aku udah berinsah, udah bebibat. Kitai nemu baka ke pagi tu, awakka jaku Tuhan tertanam ba dalam ati enggau runding kitai. Amen. Pilipi bab dua. Pilipi bab dua ayat sepuluh datai ke 11. Ngambika lebuh nama Jesus disebut, semua utai di serega, di dunya enggau di dunya ti di baruh bersugang magang. Lalu semua dilah deka ngaku Jesus nya Tuhan, ke mulia Allah Taala ti Apai. Mayuh orang ngena nama Jesus tang pengawa Tuhan nadai kala pansut enda kala nyeruga. Amen. Enti tua bepanggai ba jaku Tuhan, nya manah. Tang tua enda tau enda nemu, bisi kuasa ba belakang nama Jesus nya. Bisi kuasa. Tang enti nuan ngamatka nya, kuasa nya diempu nuan. Kuasa nya nyadi ba dalam pengidup nuan enggau aku. Nya kebuah nama Jesus mesti ka ditinggika. Amen. Enda tau enda dipuji, enda tau enda disembah. Laban iya layak. Amen. Jadi kena nambah ke nya kita mega meda ba Efesus bab 6 iya ke tadi pulai kia baru. Ayat 14 datai ke 18. Ayat ke 14 datai ke 18. Nya alai bediri kita lalu tanchangka pemendar nyadika belulang ba punggung kita, enggau pengelurus nyadika terabai dada kita. Enggau ati ti seruran sedia deka nusui berita manah pasal pemaik nyadika kasut kita. Nambahka nya, ambi pengarap nyadika terabai kena kita madamka semua laja ti beapi-api ti ditimbakka Sitan, lalu ambi pengelepas nyadika selapuk kebal kita, enggau Jaku Allah Taala nyadika pedang roh. Besampi dalam roh. Amen. Tiap kali kita besampi, ngena semua macham sampi enggau peminta. Nya alai seruran bejaga lalu majak besampi semua nembiak Tuhan. Lebuh kitai enda besampi, reti iya kitai mangaika penemu, pengelandik, pengering ba diri empu. Amen. Tuhan nemu nama utai kedeka tua, tang tua enda tau enda minta munyi ke udah disebut ba Matthew bab tujuh ayat tujuh. Minta nuan deka diberi, giga nuan deka nemu. Tekung pintu, pintu deka dibuka ngagai orang ti minta. Aku beterima kasih ngagai Tuhan ji peratika manah. Tiap iku orang ngelawa Tuhan enda kala ditulak iya. Menyadi dalam Kristus, nyampau ni meh dosa kitai tu. Nadai utai enda ulih Tuhan. Kitai meda ba Luke bab satu ayat 37. Nadai utai ti enda ulih iya. Nuan bedosa, tu darah aku. Nama agi utai ka dipinta kitai. Nya meh aku selalu nyebut, pemutus runding diri empu keni ka iya. Amen. Nyadi senyata Allah Taala nya kitai meratika ba dia tadi iya nya nemu satu, pemendar. Kitai meratika ba Efesus bab enam ayat 14 sampai 18 tadi dia ku uh, bulih namanya jaku Tuhan senyata Allah Taala iya nya nombor satu pemendar nombor dua pengelurus nombor tiga ati seruran sedia nusui berita manah nombor empat pengarap nombor lima Pengelepas, Nemu enam, Jaku Tuhan nyadika pedang roh. Nemu tujuh, Besampi dalam roh, bebahasa lidah, bebahasa roh. Ya, tujuh iti nya senjata. Nama kebuah? Tujuh iti tu tadi, pemendar, pengelurus, ati seruran, sedia nusi berita manah, pengarap, pengelepas. Jaku Tuhan nyadika pedang roh tauka besampi dalam roh tu tadi nang sigi bisi ba dalam Jesus empu. Tu semina beberapa iti aja. Amen. Tujuh iti tu sekurang-kurang iya bisi ba dalam pengidup kitai. Enda tau enda bisi. Ati tua enda tau salah milih. Ati tua enda tau ngenulok ke utai bukai enti enda pia utai bukai nya nyadi idola tua, Tuhan nyadi nombor dua. Dia kitai udah silap. Amen. Nya alai ati nuan enda tau enda. Gesak muji ke Brother Merudin. Gesak Brother Merudin mesti ka gesak ngiga Tuhan. Mesti ka aus ngiga Tuhan. Tiap tiap hari. Laban tiap tiap hari tua dituntung penusah. Betul ke enda? Tiap tiap hari dituntung penusah. Nya alai tiap tiap hari tua enda tau enda enda nyalah baka kitai betapa dalam bilik. Nya meh dikumbai orang secret place, tempat tua nyada ati tua enggau Tuhan, ti nya tempat tua besampi, tempat tua tadi muji enggau nyembah Tuhan. Enda tau enda bisi. 24 jam sitan ngaga pengawa iya, strategi iya, rancangan iya. Kitai 24 jam nyembah muji Jesus dalam pengawa tua, tua bekerja dini-dini endur ne tua, dalam bilik tua, dalam church, pansut kitai hari tu dini-dini endur. Sigi nyamai bejaku menyadi dalam Kristus tang awakka kitai sama-sama enggau aku sekali sama-sama kitai ngerapatka diri empu enggau Tuhan. Giga meh Tuhan sagi bisi. Enti nitihka jaku aku, Tuhan sigi dah bisi begulai enggau nuan. Gaga pemutus runding nuan. Ke nya aja. Amen. Nya alai, ba pengujung iya, Efesus bab enam ayat sepuluh sampai 11, ke pengujung iya, kering kediri dalam Tuhan. Ngena pengering kuasa iya, bisi kuasa reti nya bisi peperangan rohani. Rasuk ke semua senyata Allah Taala, iya ke tuju iti dipadahka aku tadi, rasuk ke magang-magang. Ukai nyadi ke kebal tang kitai mansang anjak laban kitai ka ka menang dalam pertandingan main bul. Tua enda tau enda nyeko tua. Au, skor tua mesti ka satu kusung tua menang. Anang meri kusung kusung. Kuai ditu rasuk ke semua senyata Allah Taala ngambika kitai ulih ngelaban akal sikat aaa akal sitan. Nyadi nya ba dalam runding utai nya mereti kitai. Ba dalam runding, nyadi nuan enda nuan enggau aku enda tau enda nemu ni bagi nyawa Jesus enggau ni bagi nyawa roh ti jai. Amen. Nyadi Tuhan deka ngena kitai semua laban semua kitai dipilih Iya, sama-sama kitai begiga ke Tuhan enggau pengabis ati, enggau pengabis semengat, enggau pengabis runding. Menyadi dalam Kristus awak ke pagi tu Tuhan berandau enggau kitai pasal senjata Allah Taala, pasal pengawa tauka peperangan rohani enda tau enda ditemu nuan enggau aku. Taja pan lidah aku nyu bebelit nyebut, naka ulih ai aku madah. Amen. Tang Tuhan tau dikarap, Tuhan nemu penusah kitai, ya, laban nya semua nya pengawa Sitan ti nadai guna ti ngerejaka kitai, ngasuh kitai ngeris. Ya, merada merudin, udu iya nyebut nya. Tang puji Tuhan, enda tau enda ingat. Kadang-kadang kitai tu nama nya udah kelalu balat, udah kelalu angat eh, dis satu iya udah abih, dis dua ke agi, enda nemu abih. Semina jaku Tuhan tu ngabis kia magang. Amen.